Maisakpa checkpoint shinggan kaw nga ai mung shawa ni hpe ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na COVID-19 ana jep ya ai lam galaw nga ai hta, masha marai 44 kaw ana jep mu lu ai lam chye lu ai. Ana sa jep hkam la ai masha marai 886 nga ai hta na, ana jep mu lu ai masha marai 44 gaw, Namsan mare kaw na rai nna, ana jep mu lu ai hta, asak masum ning re ai ma lawm ai re hpe mung chye lu ai. Ya aten Namsan mare laika sharin jawng kaw COVID-19 positive gawn lajang shara shatai nna, tsi gawn lajang ai lam hpe galaw nga ai rai nna, kaga nkau hpe gaw stay at home hku nna gawn lajang nga ai lam, mare komiti salang langai ya na zawn tsun ai. Anhte gawn lajang ai gaw, anhte na laika sharin jawng, gawk nu kaba rai nga, hkawhkan gaw. Nkau mi hpe gaw, anhte ndai gawk nu kata gaw gaw, 21 bang ta ai. Nga mai hpe gaw, anhte stay at home nta gaw, shanhte hpe a myit da su lai hkum jaw, nta gaw, lockdown jaw, anhte galaw kau ai. Ana jep ya ai ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na mung, COVID-19 ana makawp ninghkap arung arai hte si mawan nkau hpe karum jaw ai lam nga ai rai nna, ya ten gaw si gawn lajang hkam la nga ai ni a matu, malu masha yak hkak ai lam ni nga ai re hpe salang wa matut tsun ai. Matut nna mung ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti hte gindun nna, COVID-19 si jep ai lam, makawp ninghkap ai magam bungli hpe matut galaw sa wa na lam nga ai re hpe mung chye lu ai.